Hoki mai anō. Ia te tau, tū ai i Te Whare Wānanga o Waikato te rā o te Kīngitanga, he rā e whakanui ana i te kotahitanga me ngā ōhākī a ngā ariki o mua. Ka whakahaerehia he pōhiri hei whakakotahi i ngā iwi katoa, Māori mai, tauiwi mai, ā, kātahi ka waiata tahi, ka kōrero tahi, ka kai tahi, hei whakahōnore ake i te hononga o Waikato ki te motu. Anei rā a Hārata Brown. Ko te rā o te Kīngitanga. E whakamana nei te kotahitanga, te mana Māori motuhake me ngā ariki Māori. Ia te tau ka whakatū tēnei hui i Te Whare Wānanga o Waikato, te whakanui i te kaupapa o te Kīngitanga. ā, kia kotahi mai ngā tāngata katoa, ā, ngā tauira, ngā kaimahi, ā, te hāpori, ā, kia haramai ki te ako. He kaupapa i takea mai te whakakitenga o te Kīngi Māori tuatahi a Pōtatau Te Wherowhero. Heke tonu mai ki a Kīngi Tūheitia ka ngaro i tērā tau, ā, ka whakakīia te torona e te ariki atamai o te wā, e te ariki nui, Kuini Ngāwaihono-i-te-pō. I rawe hoki ki ahau tana ū ki te reo Māori, ā, mō te roanga ake o tana kōrero. Ia wā ka kōrero ia mō ngā kaupapa e mana ai a mana motuhake, e tino ai a tino rangatiratanga, ā, mātāmua mai ko te reo Māori, ā, hei kōkiri i taua, i, hei kauwaka i ōna whakaaro. Rere ana ko ngā taonga nō tua whakarere, he waiata, he kōrero tuku iho, he whakangahau. Ā, ko te atamai hangahanga, te AI. Ehara i te mea he, he taniwha weriweri rawa atu, kia kaua rā te iwi e māharahara, e māharahara, engari me mataara ā tātou katoa, kia mōhio ai, ā, me pēhea te whakamahi i tēnei rākau hangarau, rākau a te Pākehā, kia tārai i tō tātou ake ara. He renarena i te taukaea o te Kīngitanga. Tēnei te tau 30 mō te hainatanga o te kerēme raupatu. Ko mātou o Te Whare Wānanga o Waikato i whakahoki mai te whenua, mai te Karauna ki te iwi. I runga i tērā whakaaro o te 30 tau, ko te whakaaro me hokihoki mai, kohikohi mai ngā tauira o mua me ō rātou whakaaro mō ngā tau kei te heke mai nei. E mana ai te kaupapa o te Rā Kīngitanga. Tākiri tū te kotahitanga, tākiri tū te mana motuhake. Haarata Brown, Te Karere.